yuav txhua tsiab peb caug los cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Nej muaj viv muaj ncaus ces nej yuav ntsib nej tej viv tej ncaus, ho kuv tsis muaj viv muaj ncaus ces kuv yuav nyob ib leeg twm zeej, mus txog qhov twg los ib yog kuv mus ntsib kuv neej kuv tsav xwb. Kuv tsis muaj viv muaj ncaus ces xyoo no kuv ib siab tsis tos hais tias leej twg yuav hu kuv li os. Xyoo no ntshe yus yeej tsis cia siab hais tias yus muaj ib tug viv ib tug ncaus nyob qhov twg es yuav hu xov tooj tuaj nug hais tias yuav puas tau noj peb caug li os cov phooj ywg. Luag tej ces luag coob coob, txawm ib tug tsis hu los ib tug hu. Yus ib leeg twm zeej xwb ces yus niam yus txiv tsis hu ces tsis muaj neeg hu yus li os. Muab xa mus rau peb cov tsis muaj viv tsis muaj ncaus es tu tu siab yam li kuv mloog os. Cov tsis muaj viv tsis muaj ncaus ces thiaj paub txog hais tias yus lub neej yus tsis muaj viv tsis muaj ncaus es tu tu siab li cas cov phooj ywg.